Pagi-pagi bang, tidur ke belon ini saya. Haji Rosidi udah ke rumah, itu Bang PI. Ya gua sama, bukan lu doang. Gua gak bisa kamling semalam. Iya, saya suruh maculin ono katanya tanahnya. Tahu tanah yang belah mana ini? Apa yang belah sono kali ya? Lu sekarang masih kerja sama Haji Rosidi kan? Sebenarnya masih bang, cuman kan kemarin udah nggak ada kerjaan. Bang PI datang ke rumah. Kun, lu ada kerjaan nggak? Lah kagak, saya gitu. Lu bantuin dah no, si Maceng katanya, anuin tanah gua. Lah kata dia begitu. Bang Madun. Iya. Oh. Ketawa. Lu mau ke pasar? Ini gua dagangan. Emang nggak kesiangan? Lebar pergi? Iya, siang nggak siang dah. Biasa tengkulak masih ada kayak gini mah. Oh gitu. Iya. Iya dah, lanjutin biar cepet. Iya. Habisnya dagangannya. Masya Allah, masih gagah aja dia. Ya habis kalau bukan yang tua siapa? Kan bocah sekarang mah tau dewek. Udah, lanjut ya. Iya, iya. Hati-hati ya. Banyak ini lagi dicariin. Ini kasih buah aja, biasanya dikasih obat. Obat apa biasanya? Bang Madun, mau kemana? Ini bawa dagangan ini anak ikan. Ya, hati-hati apa sih itu licin banget? Enggak, licin banget ya lah. Oh, dikanjak juga tadi. Iya, Susah banget. hati-hati ah. Ya, pasar dulu ya. Iya, hati-hati ya, Bang. Ya. Ayo Kun. Ya. Nah, udah siang nih. Iya, udah siang begini lok bebolehan ini macul kita. Aduh, ilah, ilallah. Enak banget ini cuaca hari ini ya. Cerah banget. Si Maceng masih sangkun mana ini udah siang begini. Belum kelihatan batang hidungnya. Ya pagi-pagi. Ntar keburu datang si Rosidi mau repot ini. Kun! Kun! Woi! Buruan lah! Buset, bawel amat, licin banget jalan nih bang. Lu sih lama banget, gua nungguin sampai pegel. Ah, depan situ sih jalannya kayak kutu. Ah, lu mau kerja nggak sih? Ya bang, tungguin bang. Tungguin ya. Nggak kayak waktu minjem duit rumahnya lu. Bini saya ke pasar bang, saya anak saya nangis baik. Orang ada ngurusin pan. Ah, Assalamualaikum. Salam. Maaf bang, anak saya nggak ada yang jagain. Bini saya kan ke pasar. Udah siang, udah siang. Ayolah. Udah. Buruan. Nih kalau ketahuan habis gua sama Haji Rosidi. Gua bayar tenang aja. Tuh biar dalaman maculnya. Kalau dalaman air ngobak ke sini bang. Bukan roman-romannya, baju-bajunya, ya udah lu, gua mah ampun dah. Karena apa-apa, kedalaman tak kita air ngobak ke sini. Ya kan ya? Ya iya. Ya pokoknya nih kalau hari ini kelar ini, gua bayar langsung. Lu mah iya baik, lu mah obyekan luar. Gua mah yang penting mah Babe Rosidi kagak tahu. Iya. Kemana si Sakun ini? Udah kayak gini belum juga nyampe dia. Ah, kalau gawean begini bagaimana nih kudunya ya? Bayarnya kesusah. Aduh. Dah! Rosida! Mari lo! Iya bang, ada apa sih? Pagi-pagi udah teriak-teriak. Itu, lo kemarin ngomelin si Sakun kagak? Kagak, ngomelin apa? Ya kali, lo kalau orang gawe orang mana lu judes banget. Kagak ah. Udah kayak gini deh, dia belum juga dateng nih. Marahin apa tuh ke rumahnya? Lo kan be bos marahin anu dia. Lah emang ngapa kagak ada salahnya kali bang? Gua kempang ngeliat dia kalau ada gua langsung ke rumahnya ya. Ya udah saya masak dulu. Iya masak jangan anu main lu mah, nyambel biar banyakan. Romanya masak air mata begitu. Iya, ilah bawel banget nih aki-aki ya. Bukan bawel, lu be kalau orang galak romanya galak banget. Iya. Dijudesin mulu kalau gawe. Nganterin makanan sendirian doang. Ah, marahin si Lilis dah. Males sendirian. Mana si Sangkun belum juga kelihatan batang hidungnya tuh ya. Siangan gue, yakin sama. Lilis udah jalan duluan ini. Udah, gue jalan dah. Kok ini mana sih lama banget? Lis, tungguin lama banget sih, Po. Aja lu dari tadi mana panas lagi nih gua. Awas hati-hati. Hati-hati, Po. Lama amat sih, Po. Lah, gua kan masak dulu tadi, lu benah dulu. Sampai kejemur, sampai kering saya nungguin. Lah. Awas, Po, jalannya nih. Ya. Mudah-mudahan cepat makan ikan. Ini kan apa sih, Bang? Ini ada ikan emas, ada ikan gurame, mujair, sayang. Ah, ntar juga makan lama-lama. Enak banget. Belum lapar deh, sayang. Ceweknya kali. Oh, kita nggak goreng ikan dong, kalau Bang tetap dapet. RT. Ih, pasti makan. RT. Duh, Pak RT. Pak RT. Warga no urusin. Pacaran bae ya. Pura-pura kagak kenal dia sama kita. Biasa, orang kampung sih sama kita. Mau-mauan tuh cewek. Iya, cakep-cakep mau sama Pak RT. Ya, kita dengerin. Gue mau dibagi juga ogah. Ih, Bang, pulang Bang, nah anak pengen jajan. Nih sini. Lah iwe jalan lu kayak kuyuk lo. Kalau macul saya orang pengen berak, kecelak-kecelok suruh pindah, kecelak-kecelok suruh pindah. Udah ngelawan bang apa? Lu kan udah makan panjer gede. Nih, ini lu lempengin nih. Lu lempengin nih. Ini lempengin. Dalam Bang Pi ini. Ya udah ini lempengin biar dilihatnya enak sono. Udah Kun, makan. Apa kata dia? Ya kita kan orang bayaran. Baik. Sakon. Dulu jadi kali dulu. Yang ini nih, itu rata itu. Ya itu. Iya. Kurang apa-apa keburu siang. Terusin, udah terusin. Baik. Udah biar jangan Dulu. Apa lu? Hah? Lu main pacul-paculin baik. Lah saya ngelembangin batas Bang ini. Lu bagaimana ngelembangin batas? Lu kan ada batian ya? Iya supaya dilihatnya enak lempeng. Lu kan main pacul-pacul. Dulu lu, jangan pada macul-maculin baik lu. Sakon, lu kerja sama gua lah kali ketemu dia lu. Lu enak baik, lu main pacul-pacul baik. Ini kan batian, Lah iya supaya lempeng Bang dilihatnya enak. Kata dari sana kemarin sampai pun rambutan tuh. Lu mah udah jualin mulu nih. Kalau gua memang kagak jual-jual. Ya jual juga hak saya Bang, kan bisa jual wajar. Lah iya, lu sekarang lu mau ngambil punya gua. Di kita ngelempengin, ngelurusin. Lah emang udah suratnya di situ lah kan jadi lurusin-lurusin bagaimana sih lo? Enak aja lo. Lah abang yang tuan segala ngerebut tanah secomot sih Bang. Lah bukan masalah ngerebut tanah secomot. Ukurannya tau nggak? Saya tahu ukurannya di sini tuh bisa lempengin. Lah nggak bisa, batasnya ini. Lah kan sekarang lu paculin. Saya tahu, masih cuma saya lempengin biar dilihatnya enak. Lah kalau lu lempengin masih sedikit, lah ini masih meter lebih. Saya tua-tua nantang, saya masih muda Bang, sama ngaji ayo berantem ayo. Hidupnya duluan gua daripada lu. Saya gua tahu. Lebih tahu batian daripada lu, tahu nggak? Saya kira abang nggak dosa bakal bener, bener bukan bener bikin gila. Lu ngambil lebih dari semeter. Gua mau apa juga mau sama lu. Ayo. Lah jadi abang masih berani nantang. Pakai nantangin segala gua takut. Kon, lu jangan bantuin. Jojo, Bang, Jojo. Apaan gua? Mau berantem apa mau mandi? Diam lu. Lu jangan pada banyak bacot lu. Ngejedok lu. Ade sama abang pada ribut baik. Bagaimana kata tetangga? Pengen mau Apaan segala nantangin gua dikira gua takut. Turun lah. Turun nggak berani. Ayo, turun. Turun. Lu maunya apa lagi? Apa gua mau? Ayo. Ayo. Masih ayah ngakut tinggal nyumpet. Abang. Mana sih abang? Pak RT. Pak RT. Woi, Pak RT main babaan baik. Pak RT. Warga ada yang ribut ano. Itu mah biasa. Lah kan biasa orang ribut. Saring bunuh no. Hah? Iya ayo. Keluar, udah pada keluar. Bang Pai sama abangnya Pak Jero Sidi. Ayo buruan. Waduh. La ilah lah kayak anak muda baik. Ayo buruan. Waduh, bisa bertumparan. Lah ini ukurannya kurang. Saya paham. Tapi itu saya ngelempengin batas supaya dilihatnya enak. No, udah no. Pak RT no, lihat no. Oh no, lihat Pak RT no. Buruan. Ya ilah, ilah laporan pakai begandengan. Udah buruan Pak RT. Ada apa ini? Ada apa? Apa lo? Jadi RT gue boleh gue jadiin lo. Mau ikut campur lo urusan gua. Begini, urusan Pak. bapak gua. Barusan saya ada yang laporan, katanya pada ribut di sini, ada apa ini? Lah ribut gua sama saudara gua ini. Nggak boleh mau ikut campur lo. Lo RT baru lo. Catatan harian RT. Kok kayaknya abang itu dah. Iya, ono pada mengapa ono Lis? Coba Ya cepetan gua lihat, Allah deh. Samit tuh, pergi lo. Udah. Kita nunggu Pak Kadus sama Pak Lurah aja deh. Emang siapa yang bayar ono? Ya Allah, dia udah tua-tua ya pada ribut baik. Ributin apa sih pada? Lah bapak kata urusannya Pak diam-diam. Diem, malu no sama warga. Lagi lu mah orang pendatang di sini, lu mah bini gua. Orang tahu banda bapak gua, lu mah lagi ikut campur lu. Lah wajar lah saya sebagai bini ngebilangin. Udah tua-tua ribut baik, malu-maluin ah. Abang yang mulain nih, Pak, abang yang mulain. Mahan. Tuh, si PI yang mulain, negara tanah gua digali sama dia. Emang samanya pada? Lembo lagi, embo kan beli bisa yang ngawin bareng-bareng. Bang, udah pulang bang, makan aja. Udah jadi ikut campur lo. Masya Allah. Ya udah, tunggu, sebentar. Wah, kebeneran ada Pak Kadus. Pak Kadus, Ya, ada yang ribut, Pak. Pak Lurah. Lihat, Ada Pak apa Kadus. rame-rame, Neng? Ada yang ribut, Bapak Haji Rosidi sama adenya. Kita lihat sama-sama. Ya, ayo, Kita Pak lihat sama-sama. Mau ada Pak Lurah apa? Takut gua. Udah boleh gua bikin, kasih boleh gua bikin. Lurah aku boleh gua milih tadinya. Rosidi, naik. Yang pada ribut nggak salah. Malu sama orang. Dulu makan tanah emang nggak ada ukurannya. Ada ge batak-batak, sebatas-sebatas. Pun cermek, pun dukuh, pun bambu, pun kelapa. Naik. Ya udah lah, sana. Ayo, Pak Haji, sini. Ini begini Pak Lurah, Ya. Pak Kadus, Ya. si PI ngambil perhatian saya semeter lebih, dia main galih baik, nyuruh si Sakun sama si Maceng. Maaf Coba ya, dipikirin. ini bukan ngambil, sama ngelempengin batas supaya dilihatnya enak, lurus. Makanya saya pengen jelas sama Pak Kadus. Sama saudara nih ya. Iya. Dulu mah kan emang nggak diukur tanah. Ditunjuk langsung. Iya. Patoknya ono. Iya. Sekarang emang murah lebih sedikit mah. Jamaku saudara mah. Pak Haji bikin Apa ini ribut-ribut rame-rame di sini? Ada Pak Kadus. Ada surat-suratnya semua. Tuh lu dengerin tuh Ya. apa kata parat. Ya. Ada Pak, itu ada Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Nah, ini ada Pak Ustadz nih. Ya, Pak Ustad. Ya. Ini siapa yang ngundang anak usaha ini? Saya kebetulan tadi saya telepon. Nah, ini Pak Ustadz, apa namanya? Pak Haji ini kan sama Bang PI lagi pada ribut Ya. masalah batian. Tolong jelasin dah secara agama. Iya. Saya mah tas sebenarnya bukan ngambil, ngelempengin patok doang, ngelempengin galengan. Lah pengobatian saya digali sih. Udah, gini. Bang Rosidi, Bang PI, Ya. Babe kita ya, Pak Kadus sama Pak Lurah, semuanya sudah tersirat dan tersurat dalam kitab. Ya. Mengenai waris, mengenai batian ataupun peninggalan orang tua, semua nanti ada hukumnya. Dengerin Bang tuh. Ada aturannya di dalam kitab. Yang mau menang sendiri baik. Udah, Bang PI, Bang Rosidi udah pada tua sekarang mah, udah wayahnya nanti kita ngaji ya, bareng-bareng kita berjamaah ngaji. Ini peninggalan orang tua. Mudah-mudahan dari ini semua ada hikmahnya. Yang udah pada nggak ngaji jadi ngaji bareng-bareng ya. Pak Kadus juga ngaji, Pak Lurah juga ngaji, semua teman-teman sini pada ngaji. Tinggal Bang Rosidi sama Bang PI ini yang saya lihat belum pernah pada ngaji ya. Ingat. Gua ingat sama mbah kita ya, I. Iya, Bang. Dia mah boleh bagi kita tanah. Kita malahan ribut. Dia mah sampai sakit gue udah dijual bekal kita, I. Kita malah ngeributin batian yang semeter. I, lu ambil dah buat lu tuh. Enggak, Bang. Saya juga nggak mau tanah segitu. Abang ambil lah. Kagak. Biarin ntar Sakun saya yang bayar. Emang lu udah paculin, lu ambil buat lu. Enggak, Bang. Nggak mau. Udah abang ambil, Bang. Gua inget mbah, I. Ya Dia udah. bagi kita. Nah, Bang Rosidi, Bang Ya, PI sampai saling memaafkan sakit, ya, saling dia kagak memaafkan. jual. Sekarang bebersih, ke kumbah biar rapi. Saya tunggu di majlis ya. Nanti habis maghrib ada pengajian. Ini udah sore ya, bentar lagi naik ke asar. I. Ya. Enggak, saya nggak mau, Bang. Udah. Udah ben Ikhlas, aja. Ya, Bang, gua Ridho. ikhlas, I. Ya, mudah-mudahan. Enggak, saya nggak mau, Bang. Almarhum orang tua Udah pada biarin. tenang di akhirat. Gua inget mbah, I. Sama, saya ingat engkong, Bang. I, lu ambil Ya, itu. salaman. Bang, maafin saya. I, Amin. Amin. Terima kasih. kita malah ribut.